Perkenalkan, nama saya Indra Mukti, saya dari kelompok 1 dengan Firdansya Faiz dan Muhammad Azil Firmansyah. Di sini saya akan menerangkan tentang EAS HVAC praktek presentasi air holding unit. Untuk pembahasan pertama, tujuan praktikum, 2 metodologi praktikum, 3 analisa dan perhitungan data, 4 pembahasan hasil pengolahan data, 5 kesimpulan. Untuk definisi mesin heat pump sendiri atau pompa kalor adalah suatu sistem yang memanfaatkan kalor yang dilepaskan di kondensor untuk pemanasan sehingga tidak dibuang ke lingkungan. Memiliki komponen utama sama dengan sistem refrigerasi yaitu kompresor, kondensor, katup ekspansi atau pipa kapler, dan evaporator sehingga sistem kerjanya pun tidak jauh beda dengan siklus refrigerasi kompresi uap pada umumnya. Untuk air holding unit adalah perangkat canggih dalam sistem HVAC, heating, ventilasi air, dan air conditioning yang berfungsi untuk mengontrol dan menyebarkan udara di dalam ruangan, di mana digunakan untuk pendinginan maupun pemanasan dengan udara luar yang disirkulasi, kemudian difilter, dipanaskan, dan diatur kelembapannya sesuai dengan kebutuhan bahannya. Proses termodinamika pada siklus ideal refrigerasi kompresi uap yang terjadi pada komponen penyusun sebuah sistem refrigerasi sebagai berikut. Untuk titik 1-2 adalah kompresi isentropik pada unit kompresor. Untuk 2.2-3 pembuangan panas pada tekanan konstan atau isobarik pada kondenser. Untuk titik 3-4 penurunan tekanan pada katup ekspansi. Untuk 4.4-1 penyerapan panas pada tekanan konstan pada evaporator dari lingkungan yang mengubah fase refrigerasi dari fase vapor mixture titik 4 menjadi saturated vapor. Tujuan praktikum adalah mengidentifikasi performa unit kondenser. 2. Menganalisa performa mesin heat pump dengan variasi kecepatan udara yang berubah. 3. Menganalisa efisiensi unit kondenser. Metodologi praktikum, proses pengambilan data. Untuk melaksanakan praktikum ini, langkah-langkah yang dilakukan adalah sebagai berikut. 1. Menghidupkan pompa air dari cooling tower, cek valve pada mesin heat pump, dan tes pada flow-nya. Semua valve dibuka terlebih dahulu dan mesin heat pump dihubungkan dengan instalasi listrik. Selanjutnya menekan tombol on pada fan mesin heat pump test. 5. Menekan tombol on pada kompresor mesin heat pump tes di papan percobaan. 6. Pastikan aliran refrigeran terhubung dengan baik. Jika mesin kekurangan refrigeran, maka lakukan charging atau penambahan refrigeran. Lalu lihat kembali flow mesin heat pump test. Jika mesin kekurangan refrigeran, maka lakukan charging atau penambahan refrigeran. Lalu lihat kembali flow mesin heat pump test. Selanjutnya, atur kecepatan fan pada mesin heat pump tes pada posisi 1 sampai dengan 3. Mesin heat pump tes siap untuk pengambilan data lewat pressure gauge dan parameter lainnya yang tersedia di papan percobaan. Dan terakhir, melakukan pencatatan data dan perhitungan. Untuk prosedur pengambilan data, refrigeran R134A. R1 pengisapan kompresor. Titik 2 pengeluar kompresor. Titik 3 evaporator masuk. Titik 4 evaporator keluar. Titik 5 penukar panas keluar atau pengisapan. Titik 6 penukar panas masuk atau pengeluaran. Titik 5 penukar panas keluar atau pengisapan. Untuk udara atau air atau water, 1 sama dengan titik 9 katup keluar air. 2 sama dengan titik 10 katup keluar air. Titik 3 dan titik 11 udara keluar kering. Titik 4 sama dengan titik 12 udara keluar basah. Titik 6 sama dengan titik 13
udara masuk ke ring, titik 5 sama dengan titik 14, udara masuk basah, titik 7 sama dengan titik 15, air masuk, dan titik 8 sama dengan titik 16, air keluar. Untuk titik 1 ada kondenser, titik 2 sama kondenser, titik 3 evaporator sama dengan titik 4, titik 6 udara, titik 5 udara, titik 7 dan titik 8 evaporator air. Tersebut adalah tabel pengambilan data, analisis dan perhitungan data. Contoh perhitungan pada kondisi A. Menghitung nilai water M refrigerant. Ground flow bukan 0,001 meter, massa jenis 1108 kilo per meter kubik. Refrigerant F1 3 liter atau massa jenisnya yaitu dengan hasil 0,02749 kg per second. Untuk menemukan komponen dan titik refrigerant dengan menggunakan pH Descartes untuk refrigerant R134A dan data hasil praktikum dapatkan data entalpi setiap titik dengan menggunakan EES. Titik 1 25 derajat dengan pressure 1,5 absolut dengan entalpi 275 kJ per kilo. Titik 2 96 derajat, titik 3 33 derajat, titik 4 23 derajat. Itu menghitung nilai M water. Kondisi A, contoh A, water flow 2 liter per menit kali water flow-nya kali 0,01 meter per menit. Itu hasil M waternya 0,0331035 kilo. Dengan cooling efeknya cooling efek H out evap kurangi H out condenser dengan hasil cooling efek 175/4 kJ. Hitungan heating dapatkan 424107. Hitungan kompresor aktual dapatkan 63 kJ. Untuk hitungan kerja dapatkan 42,3 kJ. Evaporator 4,82336 kW dan kondenser 8,2764 kW. Dari W kompresor aktual 3,38127 kW. Dari COP dengan hasil 2,7856, dari Q-water 0,2 kW dan menghitung efisiensi kondenser dapatkan hasil 3%. Untuk tabel perhitungan seluruh data dari refrigerant seperti berikut dan grafik hasil data sistem pendingin refrigerant pada kondisi F2 kondisi C lebih tinggi dari kondisi B dan kondisi A. Sama juga dengan gambar 11, kondisi C lebih tinggi dari kondisi B dan A. Untuk kesimpulan dari praktikum heat pump test yang dapat kita lakukan, simpulkan bahwa dari analisis yang telah dilakukan didapat kesimpulan bahwa COP atau coefficient of performance pada kondisi A dengan speed control 1 adalah kondisi heat pump test yang paling tinggi. Dari analisis yang telah dilakukan dapat kesimpulan bahwa efisiensi kompresor pada kondisi A dengan speed control 1 adalah kondisi heat pump yang paling tinggi. Dari analisis yang telah dilakukan dapat kesimpulan bahwa pengaturan speed control pada mesin heat pump test berpengaruh terhadap nilai COP, kerja kompresor, Q condenser, dan Q evaporator. Dan analisis yang telah dilakukan didapatkan kesimpulan bahwa semakin tinggi debit air yang masuk ke dalam bak evaporator, maka kapasitas pendingin Qvap akan meningkat. Sebaliknya, nilai daya kompresor Whitcomb akan semakin mengecil. Itu dari saya.
dari kelompok 1, saya Indra Mugyandinsa dan Ferdi Ahmad Said dan Muhammad Azil. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.